Lionel Messi uas yog tus tub ncaws pob superstar nyob rau hauv lub xov xom Paris Saint-Germain thiaj tau yeej tag nrho xya lub la vas Ballon d'Or nyob rau hauv nws lub neej txoj kev ncaws pob, thiab tam sim no kuj muaj hnub nyoog yog 34 lub xyoo lawm. Nyob rau lub summer tas los ntawd nws tau tawm ntawm lub xov xom Barcelona los ncaws pob rau lub xov xom Paris Saint-Germain. Tom qab uas Messi li xam nyas nyob rau hauv Barcelona tau tas mus lawm, tab sis mas kuj tsis tau xav hais tias yuav nyab ib team thiab. Tab sis mas Barcelona tsis muaj peev xwm toj xam nyas rau Messi xuas mus ntxiv lawm, vim rau qhov hais tias lawv muaj teeb meem txog ntawm kev nyiaj txiag thiab lawv yuav tsum ua raws li txoj cai ntawm lig La Liga Spain. Yog li ntawd lawv thiaj li tau txiav txim siab tso Messi tawm ntawm Barcelona mus koom ncaws pob nrog rau Paris Saint-Germain yam tsis muaj qhaj tua. Txij li thaum Messi tau los ncaws pob rau Paris Saint-Germain no kuj tau yog 8 lub hlis nkaus lawm. Xws li Messi txoj kev ncaws pob nyob rau hauv lub xov xom Paris Saint-Germain no pom tau hais tias txoj kev tua pav tus ntawm Lionel Messi kuj tseem tshaj li tsis tau txaus thiab, tab sis qhov no peb yeej paub zoo lawm hais tias nws yog thawj thawj zaug ntawm Messi txoj kev nyab team, yog li ntawd nws kuj yuav tsum tau siv sij hawm ntev me ntsis thiab. Tus tub ncaws pob koom nab team xaj Argentina uas yog tus tub ncaws pob superstar yav tag dhau los ncaws pob nyob rau hauv lub xov xom Barcelona. Nyob rau hauv lub lab dugas no nws tsuas yog tua tau 8 pab tus tag nrho ntawm txhua txhua nab game, xws li nws tua tau peb pab tus nyob rau hauv Ligue 1, ho tsib pab tus nyob rau hauv UEFA Champions League. Yog li ntawd thiaj li ua rau nws nyob rau an dab thib 81 nyob rau ntawm tag nrho cov tub tua pob nyob rau hauv Ligue 1 nyob rau lub lab dugas no. Ho hais txog ntawm cov pob uas Messi tua uas muaj feem yuav nkag pab tus ntawd tau muab cav an dab los mus, Messi kuj tau thib 30. Nyob rau lub lab dugas no pom tau tias Lionel Messi ncaws pob yam li ib tug playmaker los yog ib tug xaab ua kaj xwb. Yog li ntawd Lionel Messi thiaj li muaj peev xwm xaab ua kaj rau nws team tau yog 52 zaug thiab thiaj li tau an dab thib plaub nyob rau ntawm cov tub ncaws pob uas xaab ua kaj tau ntau tshaj plaws. Thiab tsis tas li ntawd nyob rau hauv lub lab dugas no Lionel Messi muaj peev xwm xa pob rau nws team tua los yog assist rau nws team tau 13 zaug thiaj li ua rau Lionel Messi tib nyob rau an dab thib ob ntawm cov tub ncaws pob uas muaj peev xwm assist tau ntau tshaj plaws. Dhau li ntawd lawm Lionel Messi kuj tseem muaj peev xwm xeeb pob los yog xa kav pob tau yog 23 zaug thiab thiaj li tau tib nyob rau an dab 250 nyob rau hauv Ligue 1. Thaum nyuam qhuav pib lub lab dugas no pom tau hais tias nws nyuaj kawg nkaus li rau Lionel Messi los tua pab tus. Los txog rau hnub tim 20 lub 11 hlis Lionel Messi thiaj li mam tua tau ntawm thawj thawj pab tus ntawm Lionel Messi rau lub xov xom Paris Saint-Germain yog nws tua tau nyob rau game uas ncaws nrog lub xov xom Manchester City nyob rau hauv tshaib UEFA Champions League thiab tau yeej lub xov xom Man City tau yog 2 pab tus tog 0 thiab thiaj li tau qhaub hoj nyob rau UEFA Champions League hoj 16 team xub thaib. Nyob rau hauv lub lab dugas no Lionel Messi muaj peev xwm assist tau peb zaug nyob rau hauv ib nab game nyob rau hauv peb nab nkaus, thiab Messi kuj tau rais los ua ib tug tub ncaws pob ntawm tsib leej tub ncaws pob tshaj lij nyob rau hauv lub xov xom Paris Saint-Germain nyob rau hauv lub lab dugas no. Yog li ntawd nyob rau ntawm daim clip no kuv kuj muab hais los tso tseg li no xwb. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws tom qab nej mloog tas lawm tsis txhob nov qab nias like nias share thiab nias subscribe rau kuv thiab es ua tsaug ntau rau nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua.